E bonjorn a tots. Aüei, io voliá vos parlar de la frasa dau talhier de Sent Iriès que disiá: «Fau bien en veire per murir, per mon arma.» Non, lo «per mon arma» qu'es me que l'ai ajotat. Mas i auriá pogut escriure tanben: «Ah, fau ben en veire per murir, tè.» E qu'auriá pas agut lo mème sens, perque enfin, en lemosin, nos podèm emploiar bien per lo contrari de mau, segur, per exemple, qu'es plan bien, mas nautres nos vam pas dire qu'es plan bien, nos vam dire qu'es pas tan mau. E quò s'emploia tanben per dire beucòp, qu'es a dire: «Oh là là, i ai bien de trabalh», per dire que ai beucòp de trabalh, o: «Oh, i a bien de monde aquí», per dire que i a beucòp de monde. Lòrs que ben, qu'es un pauc per n'evidéncia, per nos resignar, si, tè, fau, ah là là, fau ben iò far. Qu'es quauqua ren, ouais, ben, que i a pas d'autre choix, i a pas de qué chausir, fau iò far. E veiquí donc los dos se disen, mas pas per dire la mèma chausa. Qu'es tot per aüei e qu'es dejà pas tan mau, non? Anem, a un de quilhs jorns.